¿Esto llaman fusil? ¿Y esas linternas, señales de pastor? Son campesinos borrachos con navajas. El capitán francés hablaba alto, luciendo charreteras nuevas en la luz mortecina del campamento. Nadie roba correos a la Grande Armée. Nadie corta nuestras órdenes. Su noche es la de una aldea sin reloj. Las risas se encadenaron entre fogones y cascos relucientes. El metal cantó cuando cerraron los baúles con mapas. El humo de la grasa subía lento, pegajoso, como si envolviera su confianza. Nadie allí imaginó el precio a 2 pasos del fuego. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar antes del amanecer. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. La cámara se aparta del brillo francés y cae sobre la tierra húmeda, sobre manos que ennegrecen los cañones con carbón para que no delaten un destello, sobre dedos que atan trapos en los estribos para callar el cuero. Silencio de dientes apretados, aliento tibio en bufandas viejas, ojos que aprenden el pulso de la oscuridad. En un establo sin puertas, una corneta francesa robada descansa envuelta en una manta. Sobre la mesa, cera goteada, sellos de lacre copiados con paciencia, el plomo de una medalla que ahora parece otro emblema. Un viejo de manos ásperas extiende un mapa manchado de vino y barro. Aquí se cruzan sus postas, murmura, tocando el papel con un nudillo agrietado. Aquí prenden los faroles del barranco, y aquí se abren como si nadie mirara. La respiración de los muchachos es un hilo contenido. Los mosquetes pesan como vigas, pero no tiemblan. Sin gritos, sin discursos, repasan el gesto que repetirán sin luz. El salto al camino, la manta que apaga una llama, la soga que baja desde un alcornoque. Llevaban días oyendo que Francia tenía control total, que su telégrafo humano corría por las montañas en cascos pulidos, que sus mensajeros mordían el viento. No entendían este suelo. Los guerrilleros huelen el tomillo aplastado bajo bota, escuchan la madera que cruje en los carros de munición, memorizan los toques de corneta aprendidos de un desertor con ojos cansados. En la garganta, el sabor a hierro de la espera. En la boca del pasillo de roca, una cuerda tensada y 2 sombras con mantas húmedas. El primer correo francés baja a caballo, compacto, arrogante en su silencio de reglamento. Lleva la bolsa prensada contra el muslo, el lacre rojo aún tibio del sello reciente, la carta que cree invencible por llevar el sello del águila. El casco le baila apenas cuando la soga invisibilizada por la noche, untada de barro, chasca y le tumba del mundo. Caballo y hombre ruedan con un lápiz de luz en los ojos que ya no saben qué mirar. La manta cae sobre la boca, la mano endurecida busca la empuñadura y solo encuentra el frío de una navaja que le quita el aire sin ruido. 2 figuras se deslizan, una corta el lacre con una uña negra, otra sopla para resecar la cera y copiar el sello como un escribano. En el bolsillo, el papel nuevo, con orden vuelta, con un avancen convertido en «espere refuerzos». El cadáver se borra en la cuneta con hojas húmedas. El caballo, calmado con manos que conocen animales, vuelve con una palmada al sotobosque. La corneta robada emite 3 notas cortas desde lejos. Una sombra repele la tentación de creérselas. En el campamento, un teniente con botas sin barro recibe la señal fingida que alguien imitó con precisión cruel. Ordena girar el destacamento a un cruce donde no hay nadie, excepto el viento y una hoguera apagada con tierra. Su arrogancia se sostiene 1 minuto más. Luego escucha el eco de cascos que no llega ni se agrieta. Traigan al siguiente correo, confirmaremos los toques. Al otro lado del valle, España ya está en el camino, fría, con la barbilla tensa y los hombros firmes. Cuando cae la segunda posta, la bolsa trae algo más que órdenes. Hay una lista de señales de linterna. 2 parpadeos, alto. 3. Peligro. 1 largo, todo despejado. Los hombres se miran con la seriedad de quien ha abierto una puerta. Un chaval de voz ronca aprende a parpadear con aceite espeso, cubre el farol con su palma callosa y marca el ritmo justo. El frío les muerde la nuca, pero no tiemblan. Sobre la peña, una manta negra tapa el brillo de un espejo. La señal se repite hacia otra colina, y otra, como si el país hablara con su propia lengua oculta. No hubo discursos grandilocuentes,
Solo la coreografía austera que se hace cuando no quieres morir. Botas envueltas en trapo, hebillas de metal cubiertas de barro, la pólvora apartada del aliento para que no se humedezca, la cuerda probada contra el tronco, hasta que no cruje. El olor de caballo sudado mezclado con humo viejo les encharca el paladar. Sus armas son viejas, pero están en manos que no se abren. Alguien se santigua sin mirar al cielo, como quien traza una rutina de taller. Cuando la noche se hace más densa, una voz susurra: «Ahora». La corneta replica un toque de atención, idéntico al francés. En el barranco, el oficial enemigo cree que la orden viene de su retaguardia y manda parar. Los españoles miden su aliento, bajan como agua, apagan con mantas los faroles franceses, dan la vuelta a los símbolos de madera que indican direcciones. Cuando amanezca, una columna entera caminará hacia una garganta sin salida. Hubo quienes llegaron de pueblos enteros con las manos curtidas del azadón, que esa noche aprendieron a sujetar una bolsa de órdenes como si fuera la vida de un hermano. Hubo desertores que enseñaron el canto exacto de cada toque, el modo de amartillar sin que el muelle chille, la cadencia de un paso francés que se puede imitar si uno conoce el peso de su arma. Llevaban meses oyendo que aquí todo estaba controlado, que los mapas ya estaban escritos por París, que nada sorprende a quien enumera las colinas. No sabían leer la tierra. En una casamata abandonada, una mesa con plumas y lacre derretido se convierte en taller de países. El sello se copia con metal calentado en brasas pequeñas. El papel huele a humedad y a vino derramado. A su lado, una bolsa llena de correas francesas, botones arrancados, insignias guardadas. Trofeos que no muestran por orgullo, sino para recordarse que el enemigo también sangra. El primer gran golpe llega cuando una señal falsa manda a 2 escuadrones a abandonar su puente, por orden superior. Lo dejan con la comodidad de quien se cree obediente y seguro. Lo atraviesan a hierro y talla una ráfaga de piedra, porque del otro lado, entre cañas y matorrales, espera una hilera de sombras con pólvora seca. El humo les arde en los ojos, el eco de los disparos se queda atrapado en la bóveda del puente y retumba como un trueno sordo. Los franceses retroceden un paso sin entender qué los ha tocado. No ven la farola cubierta en el cerro, parpadeando el código que les ha traído a morir. Desde el cauce, un grito en francés pide refuerzos a ciegas. Solo le responde el crujido de cañas y el olor pesado del río, el lodo que se pega como una mano. Al final, cuando por fin comprenden la trampa, ya han dejado hombres y banderines en la grava. La segunda noche, los mensajeros franceses cabalgan con 2 linternas en el arzón, convencidos de que el número de parpadeos los hace invulnerables. No sienten que la ladera los mira. A mitad del camino, un toque de corneta, 3 notas cortas, y el hombre que debía acompañarlos gira sin pensar, obediente a su formación perfecta. En el recodo espera una cuerda húmeda y un tronco que se precipita. El caballo grita como un violín roto, la bolsa vuela, cae en manos que la envuelven con camisa vieja. La orden que debía liberar una batería se convierte en una espera mortal. En el campamento, el oficial de bigote encerado vuelve a reír. Cree que sus rutas siguen intactas. Nadie en ese puesto sabe que ya marchan por la noche las mentiras necesarias para cerrarle el paso. España insiste en el silencio, trabajando como una fragua, con golpes secos, con certeza, con gesto heredado. Un sargento de la vieja leva enseña a un chaval a oler la cera derretida, a distinguir la que usaron con prisa de la que tiene paciencia de oficial meticuloso. Si huele a resina y a humo largo, fue sello precipitado. Copiamos en seco, golpeamos poco. El chaval asiente con la boca apretada. Entra un viento que trae humedad de mar y un recuerdo de sal en la lengua. Afuera, un cielo sin luna es una manta a favor. Dentro, el calor de los cuerpos hace sudar los puños. Se reparten las rutas con un dedo sobre un dibujo de carbón. Tú, las lindes del olivar. Tú, la vereda del molino. Tú, el regato que huele a algas. A sus mensajeros los recoge la noche. Nadie pide permiso para tener miedo. Lo convierten en filo. Cuando cierran la puerta, el madero cruje como un cañón lejano. Las columnas francesas, acostumbradas al desfile limpio, empiezan a rozar los matorrales con el dorso de la mano.
dudan de cada sombra, maldicen en voz baja porque el mapa que traen difiere de la tierra que pisan. Una orden les manda a esperar. Otra, la siguiente hora, les manda a avanzar sin pólvora en cazoletas. La contradicción los fatiga. Algunos miran al cielo en busca de una estrella conocida y solo encuentran nubes pesadas. El comandante golpea el suelo con la culata para recordar quién manda, pero el eco se le vuelve vacío. Cuando creen que una colina está despejada, la colina habla con un fogonazo y se vuelve cueva de lobos. Los tambores, antes orgullosos, suenan a madera hueca. Los españoles no gritan victoria. Cierran la trampa y se retiran un poco, como si la tierra se tragara sus pasos. Queda un hedor a pólvora quemada y un reguero de cartas inútiles. Hubo una carretera polvorienta donde cambiaron un poste de señales por otro igual, con flechas del revés. Hubo un cuadro de infantería francés que caminó entero a una plaza sin salida siguiendo órdenes firmadas con sello perfectísimo. La plaza olía a madera quemada y a sopa vieja. La primera descarga vino del balcón donde secaban ropas. La segunda, de una puerta con clavos. El enemigo se apretó contra su disciplina, formó de memoria, alzó bayonetas hacia una ventana. La ventana era un espejo apagado. Desde el aljibe, una corneta sonó el alto que solo ellos entendían. Pararon un segundo, y ese segundo les costó una esquina y un hombre. Cuando reaccionaron, la salida ya estaba cerrada con carros cruzados. En el pavimento, la lluvia improvisada de aceite y arena les cortó el ritmo como si el suelo se riera. A mordiscos de calle, los fueron perdiendo. Una noche de cal viva y luna tapada, los españoles usaron las señales robadas para mandar a un convoy de munición al camino más estrecho de la sierra. Las ruedas de los carros gemían como animales. Cada vuelta era una blasfemia de madera. El todo despejado parpadeó 2 veces desde el alto, y el convoy obedeció sin malicia. En el punto exacto donde la garganta se estrechaba, las peñas tenían la altura de una casa y la anchura de un diente. Allí esperaron, sin respirar. Cuando el primer carro entró, dejaron caer piedras como si el monte tosiera. El estruendo fue puro. El segundo carro intentó retroceder y se mordió a sí mismo. Las mechas preparadas en botellas antiguas hicieron el resto. No hubo hurra. Hubo silencio pesado y olor a pólvora que se pegó a la ropa una semana. Desde lejos, un oficial francés pidió explicaciones al vacío con un farol como única respuesta. El eco devolvió un «espere» que nunca venía. Cada carta robada era una cuerda nueva alrededor de la soberbia enemiga. Les quitaron el lujo de la certeza. Los capitanes franceses se miraban con rabia seca porque su sistema, tan limpio en la mesa, en el campo, era barro. Un correo apareció desnudo de palabras, con la boca mordida de miedo, y ya no supieron si castigarlo o abrazarlo. Un coronel prometió restaurar el control en 3 días, golpeando la mesa hasta clavarle la uña en la madera. 3 días después, sus hombres seguían andando en círculo alrededor del mismo pinar. Los españoles, desde las sombras, escuchaban juramentos en francés como si fueran rezos perdidos. Sus ojos rojos, por el humo y el insomnio, eran la única bandera visible. Habían aprendido a leer los pasos del enemigo por el raspar de su suela, por el ritmo de sus silencios. A cada golpe, respondían con otro que parecía pequeño y era decisivo. En un molino con piedras húmedas, guardaron los sellos copiados y ensayaron las firmas con tinta pobre. El pulso no les tembló. En una mesa de madera gastada, se alinearon las cartas como soldados de papel bajo órdenes de otra inteligencia. Un viejo con barba de sal enseñó a romper el lacre sin dejar marca, a abrir por el vapor de agua y a volver a sellar con aliento corto, como si se soplara sobre un niño dormido. Por la ventana, la noche vibraba con grillos que parecían medir el tiempo. Un muchacho pasó los dedos por la corneta francesa, como si fuera herramienta de carpintero. Probó el sonido con un hilo de aire. Lo clavó en la nota que el enemigo obedecería con la docilidad de los que creen dominar la noche. En el pecho, cada uno guardó una frase de acero: que no nos vean, que nos sientan. La noche se volvió aliada, no escondite. El país respiró por los montes. Los correos ya no eran suyos. El castigo directo empezó a teñir la cabeza de los franceses.
Circularon rumores entre ellos de un fantasma que aprendía sus señales, de aldeanos que nacían sabiendo sus claves. Rieron para espantar el miedo, pero la risa les sonó hueca. Empezaron a atravesar los pueblos apuntando a ventanas, a golpear puertas con el regimiento entero, como si la madera les fuera a confesar las mentiras. Solo encontraron sillas boca abajo, platos calientes y una ausencia sólida como piedra. Detrás de cada esquina, un ojo latía con paciencia. Les parecía impresionante, casi sobrenatural, que la misma corneta que les ordenaba avanzar les exigiera detenerse en mitad de un barrizal. Cuando obedecían, en lo alto de la loma, dos sombras se acariciaban el cuello y sonreían cansadas. La disciplina francesa empezaba a ser cadena en su propio cuello. España apretaba despacio, sin vanidad. Una tarde, la niebla comió el valle y el mundo quedó a 5 pasos. Los franceses se alegraron. Perfecto para nosotros, ellos se perderán. Pero la niebla era de aquí. Sabía a río, a hoja mojada, a tela colgada. Los españoles, que nacieron oliendo esa agua, soltaron una señal falsa que arrastró a un batallón a un prado sin orillas. Allí, los cascos se hundieron, los tambores sonaron como pan mojado, y el avance se convirtió en hundíos. Los que intentaron salir se encontraron con muretes invisibles de piedra y espino. Por primera vez, el oficial enemigo dudó en voz alta. ¿De quién viene la señal? No hubo respuesta. Solo el mugido grave de la niebla, y de vez en cuando una corneta que ordenaba alto, con su timbre familiar pero con intención extranjera. Al anochecer, dejaron fusiles dentro del barro, como si se deshicieran de un peso inútil. La tercera semana, el problema ya no era solo militar, era moral. Dormían con botas puestas, desconfiando de la noche como si fuera un enemigo con manos. Una luz en el monte ya no era farol de guía, era una lengua que podía mentir. Un papel con sello ya no era mandato, era pregunta. Todo ese control que prometieron desde el primer insulto se les llenó de agujeros por donde se escapaba el aire. En su mesa, el coronel pegó los dedos en cera sin querer y maldijo en seco. Le dolió más el gesto que la quemadura. En la misma noche, al otro lado del valle, un mocetón limpió su mosquete con un trapo que olía a jabón barato y a humo, pensando en su madre que dormía 2 horas entre 2 rezos. Entre ellos había una distancia corta y eterna. El primero creía que mandaba un país, el segundo sabía que lo defendía. La corneta seguía en manos españolas. Las cartas que no llegaron cambiaron batallas. Un regimiento aguardó refuerzos que no venían. Otro embistió a una colina vacía hasta sangrar por la costumbre. Una batería disparó al aire porque así dice el manual cuando se cree que hay señal amiga. Al despuntar el sol, los uniformes azules y los bicornios se veían gastados, desconfiados, como si hubieran envejecido sin permiso. La arrogancia se les había descosido en las orillas. Empezaron a pedir escolta para cada correo. 3 hombres por cada bolsa, 4 por cada corneta. España los miró y sonrió sin aire, con cansancio orgulloso. Cuanto más pesados iban, más despacio creían. En una senda estrecha, el eco devolvió el toque de reunión. Obedecieron. Se juntaron bajo una encina grande. No sabían que esa encina guardaba un relato viejo. Allí siempre se juntó el pueblo para decidir su vida. Ese día también decidió. El choque cuerpo a cuerpo llegó como llegan los inviernos, anunciado por el olor. El humo del primer disparo raspó la garganta y dejó un gusto a clavo. Los franceses trataron de abrirse paso con bayoneta y reglamento. Los españoles contestaron con hierro de labranza, con sables roídos por el óxido que aún cortaban, con la culata hecha martillo. La calle se hizo trampa bajo sus botas. Se patinó en aceite de lámpara. Resbaló en harina tirada a propósito. Alguien cayó, y no tuvo tiempo ni de maldecir. El ruido fue de madera rompiéndose y hueso cediendo, de aire aspirado al mismo tiempo. La corneta sonó alto y retirada a la vez. Ellos dudaron. La duda fue mortal. Cuando por fin quisieron ordenar la línea, ya era una línea de sombras detrás de hogueras. El enemigo, tan seguro la primera noche, sangró por las manos. Detrás del humo, una mujer con delantal negro recogió 2 cartas del suelo con la naturalidad de quien levanta pan.
Las guardó entre pecho y tela. No por curiosidad, por deber. A la mañana siguiente, atravesó una viña y entregó esos papeles a un hombre sin nombre. Las órdenes que salvó ordenaban un bombardeo que nunca ocurrió. El cielo de esa villa quedó intacto esa vez. En una esquina, un niño sin voz todavía golpeó una olla, sin saber que imitaba un toque. El francés creyó que eran tambores. Se detuvo un segundo en seco. En ese segundo, una escopeta de caza, vieja, decidió el destino de un uniforme nuevo. Cada gesto común se volvió arma. Cada hábito francés se volvió cadena. El amanecer olía a ceniza y a pan recalentado en brasas. Nadie soltó la bandera, porque no se veía, pero estaba en las posturas. Los días siguientes, el enemigo multiplicó centinelas. Puso guardias sobre las guardias y carteles con amenazas en esquinas que ni nombraban. Nada cambió. Los mensajeros seguían cayendo como fruta madura en manos que sabían cuándo alargar el brazo. En una bifurcación, un poste indicaba a la derecha cuartel general. A la izquierda, no decía nada. El correo obediente giró a la derecha y encontró solo un campo abierto y 4 sombras sin prisa. 3 notas de corneta y el mundo se reordenó a favor del que esperaba. El rumor se hizo certeza. Francia ya no mandaba en la noche. La noche, esa aliada de siempre, trabajaba para el suelo que la parió. En el campamento, el silencio pesaba más que un cañón. España, con barro en las botas y sangre seca en los nudillos, seguía sin alardes. En un cerro, los españoles colgaron faroles detrás de sábanas raídas para difuminar la luz, para que pareciera más lejos. Los franceses picaron como truchas contra un brillo que creyeron amigo. Subieron la cuesta jadeando contra una distancia falsa. Cuando llegaron al filo, no había nadie, solo el aliento de una risa cansada y un par de cartuchos vacíos. Bajaron como llegaron, gastados. Les esperaba en la falda el golpe serio, sin voz, sin adorno. Una descarga corta y una retirada ordenada de sombras. Los que alcanzaron a mirar arriba vieron los faroles apagarse como ojos. El sol que salía no daba calor. El barro se pegaba a los tobillos como si quisiera retenerlos. A cada paso, el uniforme pesaba más por el agua y la incertidumbre. No sabían si obedecer o desconfiar, y eso es morir lento. El comandante francés ordenó cambios drásticos. Nadie tocará una señal sin confirmación triple. Ningún correo cabalgará sin escolta. Gritó con teatralidad triste. Ordenó quemar los viejos códigos. Mandó inventar nuevas claves con prisas que olían a miedo. España ya los tenía leídos. Porque el miedo deja espuma en la boca de quien escribe. Cambia la letra, rompe el trazo, delata al que manda. Y la noche sigue siendo de quien la camina despacio. Ese mismo día, una linterna parpadeó su nueva clave en una loma. La respuesta llegó desde otro monte, con la misma imitación exacta. El francés creyó haber recuperado el orden. Lo que recuperó fue la obediencia ciega de su infantería hacia una voz que ya no le pertenecía. La emboscada cerró otra vez como puerta vieja. En el suelo quedó el sello nuevo, mojado aún, pisado por una alpargata. Los españoles no eran sombras míticas. Eran hombres con pulmones que ardían y piernas que pedían descanso. Eran mujeres con manos rojas de lavar y ojos de centinela. Eran viejos que recordaban batallas que no salieron en ningún papel. Pero ninguno se deshizo. Nadie pidió permiso a su cansancio. Cada noche parecía más larga y, sin embargo, el reloj les daba el mismo tramo de oscuridad para trabajar. Aprendieron a contar pasos a oscuras, a medir el latido antes de saltar. Aprendieron a escuchar el metal liarse con metal y adivinar a distancia si era hebilla francesa o herramienta del campo. El enemigo, tan amante de su orden, empezó a resentirse en el cuello por la rigidez. Aquí, el cuerpo aprende a doblarse sin romperse, como rama de olivo. El primer insulto del capitán ya era historia sin eco. La memoria de su risa sirvió de combustible. En un cruce, bajo una encina donde los pájaros ya conocían el drama, España preparó el golpe más fino. Robaron no solo al correo, sino a su sombra. Supieron que ese hombre silbaba un trozo de canción antes de cada posta. Lo aprendieron de memoria. Lo escondieron en el pecho, lo repitieron con la misma torpeza dulce. Cuando las avanzadillas francesas escucharon ese silbido,
creyendo reconocer al hombre de confianza, se relajaron un segundo. Tarde. La corneta dijo lo que debía decir. Ellos obedecieron. La emboscada, hecha de 3 piedras, 2 cartuchos y un miedo bien puesto, se cerró. El francés tocó su pecho, buscando el estampado del águila como si pudiera hablar por él. No habló. Desde el suelo, el polvo le supo a derrota. España no levantó la voz. No hacía falta. En otra jornada dura, cortaron una cuerda de campana en un pueblo ocupado y la cambiaron por otra que sonaba más grave. El toque a reunión se volvió funeral y nadie quiso reconocerlo. El francés se miró entre sí como niños que se han olvidado una lección. Las campanas responden de maneras simples a la mano, pero la oreja del país sabe diferenciar el hambre del llamado y el peligro del bautizo. Ellos no. Acudieron tarde. Cuando llegaron, la plaza ya estaba vacía de enemigos y llena de rumor. Un perro ladró en seco, y alguien se santiguó sin esperanza. La corneta, desde una callejuela, rompió la duda con el mismo idioma que siempre les había mandado. Obedecieron y giraron hacia donde el enemigo quería que girasen. Al terminar la vuelta, se encontraron su propia espalda. Un círculo de pólvora habló. Se deshicieron hacia los lados, como agua herida. La plaza recuperó su silencio hondo. La noticia corrió entre ellos y salió con miedo de las bocas. Nos están leyendo las cartas, nos están robando las señales. Buscaron traidores en sus filas y no entendieron que a veces el traidor es el suelo que no supiste escuchar. El comandante cambió de tono. Ya no gritó. Sus órdenes salían almidonadas por la desesperación. Digan a sus hombres que no obedezcan ninguna voz que no oigan de mí mismo. Con eso firmó su última derrota silenciosa. Porque una voz es fugaz, la noche la engaña, el viento la rompe, y el viento de aquí conoce el valle, el cañaveral, la esquina donde rebota. Esa misma noche, una corneta invisible habló con su timbre. Los hombres obedecieron. El comandante siguió buscando su propia voz como quien busca agua con los bolsillos. España apretó los dientes y empujó. Llegó la madrugada en que un correo francés, cansado de morir en manos ajenas, se entregó a la sombra que lo paró en seco. No por cobardía, por hartazgo. Ellos no fallan en la noche, dijo en voz baja, en un castellano roto aprendido a palos. Le dieron vino áspero y un espacio de suelo. Durmió 2 horas, y luego enseñó dónde guardaban los sellos, cómo olían sus caballos de posta, cómo latía un tambor antes del toque por miedo. No hubo promesas. Hubo un asentimiento con la cabeza. España no lo abrazó ni lo escupió. Lo usó como se usa una herramienta en un taller donde falta de todo menos decisión. Con su ayuda, vaciaron 3 rutas de cartas en una noche. Cambiaron 5 toques y dejaron en seco una batería que amaneció sin instrucciones. La indignación francesa ya no era teatral. Era sorda, peligrosa por impotencia. Cuando intentaron recuperar el control con patrullas que olían a fatiga, España les regaló sombras falsas. Clavó palos con ropas en el borde de los caminos, colgó capotes sobre cercas, dejó botas viejas a la vista. La corneta marcó un anzuelo y los trajo como a peces. Se abalanzaron sobre ropa vacía y gritaron victoria al aire. Detrás de ellos, el camino real se cerró con carros que avanzaban sin ruido. Al amanecer, un teniente pasó la mano por una manga colgada y sintió el frío de la tela como un insulto. No se lo dijo a nadie. Lo guardó en la boca como un clavo. A partir de entonces, sus hombres obedecieron con miedo, que es obediencia de cristal. España no se precipitó. Mantuvo el pulso lento, el latido de trabajo, la certeza de quien mide antes de cortar. Cada golpe tenía su empate. Cada carta, su espejo. En la trastienda de una botica, con olor a aguardiente y hierbas, un grupo dobló papeles a la luz de una vela diminuta. El boticario añadió cera con el pulso de quien prepara ungüentos. Cada gota cae donde debe. Un muchacho sopló hasta quedarse sin aire. El viejo colocó el sello con firmeza de carpintero. El lacre tomó la marca del águila con la precisión de un milagro profano. Era una burla, y era un acto de guerra. Esas cartas, cuando volvieran a sus manos, mandarían a los enemigos a mirar un horizonte que no les pertenecía. Se levantaron sin ruido, cada uno con una bolsa más pesada y una certeza más liviana, que estaban escribiendo con plomo el idioma de la independencia.
Afuera, la noche ya había cambiado de bando. O quizás siempre fue suya. Un perro aulló sin ganas. El aliento se volvió blanco, y nadie retrocedió. Los franceses, en su último intento de orden, encendieron hogueras altas para verse entre sí, para saber que existían. Los faroles lanzaban signos desesperados hacia colinas vacías. España respondió con el espejo de una botella pulida, con el brillo calculado de una lata vieja, con lámparas escondidas detrás de trapos. La conversación de luces se convirtió en laberinto. Obedecieron al brillo equivocado con la fe de los que se creen dueños del lenguaje. En medio del campo, sus sombras se estiraron hasta romperse. Una señal les ordenó cavar trincheras en una hondonada. Cavaron toda la tarde, felices de por fin hacer algo sólido. Al anochecer, el agua se acumuló en el hoyo como ojo. Se quedaron dentro, encerrados por su obediencia. Arriba, en seco, España pasó como silencio sobre campo seco. Ni un sonido más alto que un murmullo. El frío mordía los nudillos. El deber masticado, sin adorno. Cada vez que el enemigo encontró una carta con sello intacto, la leyó con rencor y obedeció con desesperación. Se convirtieron en prisioneros de papel. Las bolsas de cuero, que olían a caballo y a sudor fermentado, eran sus esposas. Las abrían con ansia y arrugaban el borde. Terquedad contra astucia, reglamento contra tierra. Un infante francés escribió a su madre con una mano que ya no era la suya: «Aquí la noche miente». No sabía que esa frase era una victoria española, porque que la noche mienta, para ellos, significaba que ya no eran amos, que México de estrellas, como decían de su cielo, se había aliado con la sierra, con la encina, con el humo. Un cura viejo recogió esa carta y la guardó sin timbre, como se guarda un juramento del enemigo, para enseñarlo cuando haga falta, para no olvidar de qué estaban hechos. En la penumbra de un pajar, un niño contó los pasos de un correo que pasó sin verlo. Aprendió que algunos caballos respiran con un silbido y otros con un gruñido. Contó hasta 8, retomó después. De madrugada, avisó con una cuerda que vibró 2 veces en las manos de su hermano. Esa cuerda pasaba por mirillas invisibles entre casas y corrales. Era una vena del pueblo. El correo cayó en manos que no enseñaron la cara. Se le escuchó la voz cuando pidió perdón. Le dieron agua. Luego, la carta salió con otra letra. El niño, años después, repetiría ese paso con su pie convertido en bota. España no fabrica héroes con trompeta de bronce. Forja resistencia en manos pequeñas y ojos grandes. La noche, esa noche, no fue un telón. Fue taller. Herrería de gestos. Se templó el hierro y no se quebró. Una columna francesa, ya cansada de ser marioneta, decidió romper las reglas. No obedeceremos señales. Iremos por nuestro instinto. Su instinto los llevó a un cañaveral donde el suelo engaña con blandura. Se hundieron hasta la rodilla. La corneta española, desde lejos, tocó una melodía que no era orden, era burla. Ellos quisieron ignorarla, y sus piernas respondieron al miedo, que es el toque universal. Los mosquetes se volvieron palos, la pólvora, barro. Los oficiales gritaron y las palabras se les hicieron piedras en la boca. Avanzaron 2 pasos, retrocedieron 3. Al final, cuando por fin salieron del prado, sus botas rezumaban un agua vieja que olía a derrota. En el cerro, 2 hombres se chocaron la frente con un golpe seco. Celebración austera. Volvieron a la sombra, a preparar el siguiente robo. La risa francesa ya no se escuchaba. El general francés pidió un rescate para su honor. Quería una batalla de día, con reglas claras. España no le regaló esa comodidad. Le contestó con otra noche entera de cartas que no llegaban, de señales que decían lo que el enemigo no quería oír. Le cerró la garganta con piedra y soga. Y cuando por fin asomó el sol, el general se encontró a campo abierto sin saber dónde estaba su ala derecha. Había obedecido su propio fantasma. Miró al horizonte buscando el dibujo de sus batallones y vio humo que no era suyo. Se acordó de su primer insulto y sintió que le ardía la cara. Apretó los puños hasta hacerse daño. Dijo que avanzaran. Nadie se movió. La corneta sonó a su espalda con el mismo idioma, y sus hombres obedecieron al otro bando. Entendieron demasiado tarde con quién se metieron. A partir de ese día,
Cada sonido en la noche fue amenaza para ellos y promesa para nosotros. Una cadena golpeando un poste se parecía a un toque. Un pájaro que sale del pinar parecía un mensajero. El enemigo se quebró por el oído y por el ojo, porque la vista cansa, pero el oído no calma. Los españoles cuidaron sus oídos como se cuida una herramienta recién amolada. Aprendieron a distinguir un paso francés de un paso propio en la forma de plantar el talón. Aprendieron a cortar el aliento un segundo antes del disparo. Aprendieron a dejar cartas con migas falsas en caminos sin salida. El enemigo se giró sobre sí mismo, en un baile ridículo y triste. Llamó refuerzos a un claro que ya no servía. Nadie contestó. En el pueblo, la vida siguió, con el hilo tenso de la resistencia atravesándolo todo. No retrocedieron. Cuando por fin se retiraron de ese valle, lo hicieron sin música. Los tambores quedaron envueltos en sacos, las cornetas mudas, las banderas a media asta sin que nadie lo dijera. La gente del país no les arrojó vítores ni insultos, solo los miró pasar con los brazos cruzados, con los labios apretados. La tierra olía a lluvia próxima. Los franceses miraron el suelo para no ver las miradas. Dejaron atrás cartas rotas, lacres pisoteados, sellos nuevos que ya no significaban nada. En las cunetas quedaba el brillo apagado de los faroles usados. España recogió solo lo que le servía: la corneta buena, el espejo pulido, la cuerda con nudos contados. Nadie presumió. Todos sabían que la noche que viene siempre exige trabajo. El orgullo no se grita, se mastica. El enemigo dejó de reír. Se fueron diciendo que volverían con más ciencia, con claves nuevas, con telégrafos que no fueran hombres. España los esperó con paciencia, con la misma sombra tensa en las sienes y la misma voluntad en los dedos. Entendió que el control que tanto proclamaron se basa en un hilo fino que se corta con una navaja cuando las manos son firmes. Cada carreta, cada farol, cada carta, era una cuerda que podía anudarse al cuello ajeno. Y se hizo. El recuerdo de esas noches no se cuenta en fanfarrias, se guarda en cicatrices pequeñas, en uñas todavía negras de cera, en ropa que huele a humo meses después. No hubo trofeos alineados. Hubo herramientas guardadas con cuidado. Esa fue la verdadera contabilidad. Francia habló de control total. La noche le respondió con manos españolas. Pasaron las estaciones y todavía algunos oficiales temblaban al oír una corneta fuera de hora. Se despertaban buscando la luz de un farol amigo y solo encontraban el brillo de una luciérnaga. Los españoles ya podían dormir algo más, pero la costumbre de la vigilancia no se fue. Una mujer dijo, al cerrar la puerta, que no se apague el candil. No para ver, para recordar. Recordar que se puede convertir el insulto en herramienta, la obediencia ajena en camino propio. Las manos que sostuvieron cartas robadas siguieron plantando, martillando, curando. Pero en su gesto quedó un pulso adiestrado. El enemigo tomó nota con dientes apretados. Aprendió respeto tarde, como siempre aprenden los que llegan mandando. Y aunque trajeran ferrocarriles o cables, la lección quedó tatuada en la piel de este suelo. La noche no se compra. Se gana a pulso, con barro y aliento. En los cascos de los caballos franceses que quedaron, alguien encontró marcas de piedra. En las culatas, abolladuras con forma de esquina. En los lacres, huellas de uñas humildes. Eso les dolió más que las bajas. Saber que su perfección había sido tocada por manos que no estudiaron en sus escuelas, por dedos que apretaron el hierro después de ordeñar, por ojos que aprendieron el código por pura necesidad. Querían creer que aquello había sido azar. No lo fue. Fue método. Fue oficio sin libros. Fue país. Cada noche enseñó una lección al siguiente. No se escribió, se respiró. Al final, las rutas cambiaron para siempre. Tuvieron que alargar caminos, duplicar escoltas, encarecer cada orden. El coste, metálico y moral, lo pagaron con conceptos que no salían en sus balances. Aquí lo contamos con calma. No para presumir, para que no se olvide, para que a nadie le sorprenda. El capitán que abrió la historia con su burla dejó el valle con la mirada baja. Ya no lucía las charreteras, las escondía bajo el capote. Cruzó el puente donde cayó su primer correo y no levantó los ojos. En el borde,
El moho se había comido la piedra como el tiempo se come las mentiras seguras. Su caballo pisó donde antes hubo tropas. El aire olía a frío nuevo. Alguien desde un portal exhaló despacio. No era burla, era constatación. El capitán, que había dicho «nadie roba a la Grande Armée», apretó las manos contra el cuero hasta blanquear los nudillos. España lo observó, no con odio, sino con esa seriedad brava que se reserva para los que entienden tarde. La corneta, silenciosa, colgaba dentro, como los instrumentos después de la misa. Quedó claro por fin que aquí no se entra gratis, y que la noche, si manda alguien, manda España, y no se arrodilla.